Y tro cyntaf I fi berfformio yng Canolfan Mileniwm oedd gyda Côr Ieuenctid Cenedlaethol Cymru. Wnaethon ni berfformio syth tu allan i'r drysau ffrynt tra bod nhw'n rhoi'r allwedd yn y glo, a wnaethon ni ganu cyfansoddiad newydd gan Carl Jenkins. It was very exciting to think that, you know, a major purpose-built opera house was going to arise in this then very degraded and dilapidated area of Cardiff, and it's been a fantastic story of urban transformation. Wedi perfformio yng Canolfan Mileniwm gyda Chôr Ieuenctid Cymru, ges I hefyd perfformio gyda Opera Ieuenctid Cenedlaethol Cymru, lle wnaethon ni gynhyrchiad o Candide, ac wedyn ni hefyd gyda chynhyrchiad yr urdd o Les Mis yn yr iaith Gymraeg. Ac o hynny, ges I gysylltiadau gyda phobl yng Nghwmni Cameron Macintosh a dod nôl I berfformio wedyn ni gyda cynhyrchiad 5 mlynedd yr 20 Les Mis hefyd. Yn adran ni yw'r rai sydd yn cwrdd â'r cwsmeriad cyntaf sy'n ni'n gweud, pan maen nhw'n dod mewn trwy'r drysau, ni sy'n yn eu croesawu nhw, os yn nhw o Gaerdydd, os yn nhw o Lloegr, os yn nhw o Tramor. Maen nhw gyd yn heiddi'r un croeso Cymreig, ac maen nhw gan amla'n dod mewn yn gofyn beth sy'n ar flaen yr adeilad, beth yw'r Cymraeg, beth yw'r Saesneg a'r ystyr, felly ni'n trio esbonio hwnna. Felly, tro gyntaf fi byth dod hyd i'r Canolfan oedd trwy'r prosiect Diori, sef prosiect sy'n helpu artist I developo gwaith newydd. Mae'n rhywle fi'n proud iawn o weithio yma, ond mae'n golygu lot fawr I bobl Caerdydd, mae'n golygu lot fawr I bobl Cymru, achos ti wastad yn gweld pan mae pobl yn ffilmio yn y bai, maen nhw wastad yn torri I ni fel blaen ar adeilad, mae ar pethau Britain's Got Talent, mae ar sawl peth, felly mae wedi dod I gynrychioli'r bai, ond mae hefyd wedi dod I gynrychioli Cymru gyfan a dros y byd. I think that WMC has impacted on the cultural scene in Wales immensely, because you know it's a centre of operations. People, you know, it's a mecca for the arts in Wales. You know. Felly fi'n meddwl bod y Canolfan yn bwysig iawn I Cymru. Fel, cyn I ni cael yr adeilad yma yn Cymru, oedd ddim ffordd I pobl gweld fel sioeau fel y West End a sioeau sy'n dod o dros y byd cyfan. A pethau pan o'n i'n fach a fel yn ister ffarm a fel gwylio television a meddwl, o, lyfenni, gallu gweld hwnna neu lyfenni. Felly, mynd I Llundain yn gweld y pethau yma, wel, oedd e ddim yn rhywbeth o'n i'n gallu wneud, really. It's literally the best regional venue in the country, and we've taken Ghost, Flash Dance, Grease, Sound of Music, as I say, we'll be taking The Bodyguard there, we've taken Priscilla, Queen of the Desert there, so it's one of the first calls we make if we're looking for a venue, because it's simply the best venue in the country. Penblwydd hapus WMC yn arbed darn o gacen I mi